Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam damai dari saya. Semoga kalian sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema bacaan hari ini saya akan membahaskan, wow, rupa-rupanya begini isi hati terdalamnya dia untuk dirimu. Baiklah teman-teman, kita langsung saja ke pembacaan umum hari ini ya. Kita mulakan. Kita cuba lihatkan di sini seperti apa energi dia. Seseorang yang bakalan mengejutkan kamu dengan sesuatu yang berkaitan dengan isi hati terdalamnya dia. Nah, orang ini mungkin pasif teman-teman ya, cenderung tidak mengungkapkan sesuatu yang indah kepada kamu. Maka kita akan cuba membongkar seperti apa energi dia. Seseorang yang bakalan mengejutkan kamu dengan sesuatu yang berkaitan dengan isi hatinya ataupun isi hati terdalamnya dia ke kamu. Okey. Wow, teman-teman, kartu pertama yang hadir sangat jelas mengindikasikannya, begitu direct sekali ya. Seseorang yang masih lagi mengharapkan cinta kamu. Nah, di sini teman-teman tidak kira lah ya, sama ada kalian masih berkomunikasi ataupun mungkin ya sedang jeda, tidak lagi mengabari satu sama lainnya, ataupun ada yang terpisah jauh di dalam hatinya. Kata-kata berharap ini merupakan salah satu daripada harapan terdalamnya dia yang tidak kamu ketahui. Kita lihat lagi di sini ya. Wow teman-teman, orang ini benar-benar sedang merindukan kamu ya. Daripada kombinasi kedua kartu ini, saya menangkap gambaran seseorang ini ya. Ini seperti gambaran mungkin ya keberadaan yang agak jauh, atau orang ini kini ya sudah berada sangat jauh dari kamu, ataupun sebaliknya. Dia mungkin merupakan orang yang bahagian daripada jiran tetangga kamu, so near yet so far, tetapi kamu seperti sangat mengharapkan dia, sangat merindukan dia, walaupun orang ini berada di depan mata. Nah, kamu sesuaikan, apakah ini energi orang jauh ataupun orang ini cukup dekat dengan kamu, tetapi kamu seperti merasakan ya tidak bisa melakukan apa-apa, ataupun dia mungkin tidak bertindak untuk melakukan apa-apa. Maka kita perlu membongkar isi hati terdalamnya dia kepada kamu, baik orang ini jauh ataupun dekat. Seperti apa energi dia yang bakalan mengejutkan kamu dengan sesuatu yang berkaitan dengan isi hati terdalamnya dia? Wow teman-teman, ada kondisi di mana ya, baik orang dekat ataupun orang jauh, saya menangkap detik ini entah apa yang sedang terjadi ya dengan kalian, sehingga membuatkan dia merasakan situasi ataupun kondisi perubahan hubungan kalian merupakan sesuatu yang tidak adil untuk dirinya. Nah, saya tidak tahu siapa yang berubah di sini, siapa yang pergi meninggalkan, tetapi detik ini dia merasakan ini sesuatu yang tidak adil ya bagi dirinya. Mungkin perubahan yang kamu berikan, ataupun dia mungkin merasakan dikala itu ketika dia pergi daripada koneksi ini merupakan sesuatu yang benar-benar tidak adil untuk kamu. Dia mulai menyedari ya, ketika harapan itu masih ada, dia masih merindukan kamu, dia mulai menyedari akan tindak tanduknya. Apa yang telah dia lakukan kepada kamu di kala itu benar-benar merupakan sesuatu yang tidak adil untuk kamu. Wow teman-teman, kartu keikhlasan. Saya menangkap ada ketulusan cinta yang hadir daripada dia kepada kamu di sini. Saya menangkap orang ini benar-benar tulus mencintai kamu, ada niat yang ikhlas, ada niat yang tulus, tetapi entah apa yang terjadi ya, sehingga kalian mungkin sedang jeda detik ini, ataupun menahan komunikasi, menahan rasa, ataupun sedang saling tidak mengabari. Saya juga menangkap sedikit energi di mana ya, seperti ada energi sacrifice, pengorbanan. Seseorang yang terpaksa mengikhlaskan hubungan ini, atau semakin ke arah kamu, kamu terpaksa mengikhlaskan dia. Nah, ini mungkin energi kedua-dua ataupun salah satu teman-teman ya. Kita cuba lihatkan lagi seperti apa energi dia yang bakalan mengejutkan kamu dengan sesuatu yang berkaitan dengan isi hati terdalamnya dia. Wow teman-teman, di sini ada kartu sangat terluka. Saya menangkap gambaran seperti teman-teman ya, orang ini mulai menyedari ya, dia mungkin sudah sangat melukakan kamu, dan tetapi ini seperti terimbas ya, ataupun mungkin dia juga merasakan perasaan yang serupa. Saya menangkap di saat dia perlu mengikhlaskan hubungan ini ya, melepaskan kamu, dia merasakan sangat-sangat terluka di hatinya. Ataupun dia juga menyedari yang dia telah benar-benar melukakan perasaan kamu. Kenapa dari tadi teman-teman saya menangkap gambaran seperti sama-sama saling terluka di sini. Ataupun di sini juga mengindikasikan ya, seseorang yang mengalami ya, inner child ataupun trauma-trauma di masa lalu yang sangat terluka. Ketika di saat kehilangan kamu teman-teman, memori ini kembali lagi membuatkan dia seperti sukar ya menghadapi trauma-trauma masa lalunya. Saya menangkap energi seseorang yang mungkin ya sering dikecewakan sejak zaman kanak-kanak lagi. Nah, saya menangkap mungkin juga seseorang yang sering gagal dalam hubungan. Apapun itu teman-teman ya, ada momen di mana saya menangkap energi seseorang yang merasakan apa yang dia lakukan kepada kamu itu tidak adil dan apa yang sedang terjadi di kondisi hubungan kalian ini seperti sangat tidak adil untuk kalian. Saya menangkap seolah-olah ya, kamu berdua terpaksa memasrahkan, mengikhlaskan hubungan ini kerana jikalau dilanjutkan, kalian berdua akan terluka. Okey teman-teman, under the deck-nya, wow, di sini ada kartu bersimpati. Saya menangkap ini ada dua energi yang berbeza ya. Sama ada orang ini meragukan cinta kamu ya. Sama ada kamu ikhlas mencintai dia atau sebatas bersimpati dengan dirinya. Ataupun ketika dia terpaksa mengikhlaskan kamu, melepaskan hubungan ini ya, ada perasaan yang sangat terluka di mana dia sangat bersimpati dengan kondisi hubungan kalian. Tetapi saya lebih menangkap ke arah energi yang pertama tadi ya. Seseorang yang meragukan apakah benar kamu mencintai dia kerana setelah perubahan yang kamu berikan, memberikan dia impresi ya, seolah-olah kamu hanya sekadar bersimpati dengan dirinya. Okey teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Dan saya juga menangkap beberapa di antara dia di sini, orangnya sangat berempati, mudah bersimpati dengan orang sekitarnya dan mempunyai hati yang sangat lembut. Sama ada ini energi dia ataupun ini energi kamu. Kita cuba lihatkan di sini teman-teman, apa yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini. Apa yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini. Wow, banyak kartu yang terjatuh di sini ya. Too many cards guys. Kita shuffle kembali ya. Apa yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini. Di saat kamu mendengarkan bacaan ini. Apa yang sedang dia rasakan sedalam-dalamnya. Wow guys, can you believe it? Every day I love you. Nah ini ya, sangat sinkron dengan kartu pertama yang hadir. Seseorang yang masih lagi mengharapkan cinta kamu. Nah, maka tidak hairan ya, mengapa kartu kedua ini menjelaskan ada energi seseorang yang sedang merindukan kamu. Detik ini ketika kamu mendengarkan bacaan ini teman-teman, isi hati terdalamnya dia untuk kamu. Dia sangat mencintai kamu, sangat merindukan kamu. And every day I love you. Seolah-olah cinta ini semakin bertumbuh ya, hampir setiap hari. Okey teman-teman, kita lihatkan pula dari pihak kamu ya. Apakah ceritanya sama? Apakah kamu juga mencintai orang ini, perasaan yang bertumbuh hampir setiap hari? Wow teman-teman, di sini ada perasaan yang bercampur aduk ya. Nah, jikalau diletakkan di pihak kamu, ini bersebelahan dengan kartu sangat terluka. Maka sangat menjelaskan ya, mengapa kamu di sini mengalami perasaan yang bercampur aduk. Apakah kamu perlu mengikhlaskan? Apakah kamu benar-benar perlu melepaskan? Ataupun masih lagi holding on ya, berpegang kepada cinta kalian? Perasaan yang cukup bercampur aduk teman-teman. Untuk dilepaskan sakit, untuk nurture ya, untuk disimpan, untuk dibelai, itu juga sakit ya. Saya menangkap ada perasaan yang cukup bercampur aduk dari pikiran kamu. Kamu merasakan orang ini sudah banyak menghampakan kamu. Orang ini sudah cukup banyak melukakan hati kamu, di mana kamu sudah memperlakukan dia dengan seikhlas ataupun setulus-tulusnya. Maka ini membuatkan kamu benar-benar cukup terluka dengan sikapnya. Maka di sini kerana ada perasaan yang cukup kuat, kamu memiliki perasaan yang bercampur aduk. Wow teman-teman, saya menangkap gambaran ya, beberapa di antara kamu di sini. Entah kenapa ya, saya tidak menangkap ini energi dia, tetapi saya lebih menangkap ini energi kamu. Itu energi pertama yang hadir. memperlihatkan ada beberapa di antara kalian di sini sudah mengalami fase atau dalam proses ya untuk keluar daripada depresi, kemurungan. Saya tidak tahu ya, kerana perasaan cinta kamu terhadap dia begitu besar ya, kamu menutup diri untuk menerima cinta baru dan kamu tidak ada mood untuk menerima kehadiran orang lain. Saya menangkap ini satu proses yang sudah agak panjang sehingga beberapa di antara kalian di sini ya mungkin mengambil pil-pil depresi, anxiety untuk menenangkan pikiran, dapat tidur di waktu malam ya, kerana setiap kali kamu mengenang orang ini kamu cukup sakit banget. Sehingga kamu tidak tahu bagaimana untuk menyembuhkan kelukaan di hati. Tetapi saya juga menangkap ya, sebab tu saya menjelaskan ini tadi ya, ada sedikit energi dari dia yang bisa merasakan ya, bagaimana dia melukakan, menghampakan atau mengecewakan kamu di sini. Saya menangkap gambaran seperti orang ini sedar ya, dia sudah banyak mengecewakan kamu ya, sehingga beberapa di antara kalian di sini terpaksa mengambil pil depression. Nah, ini energi yang tidak akan resonate dengan semua orang, hanya beberapa sahaja. Okey teman-teman, kita cuba lihatkan lagi di sini ya. Ciri-ciri seseorang yang tidak pernah kamu duga akan menyimpan kata-kata yang seperti ini di dalam hatinya tentang kamu. Nah, mungkin ya, kalian sudah lama tidak mengabari, tidak berkomunikasi atau mungkin sedikit komunikasi. Maka dengan ketegangan hubungan kalian, kamu tidak pernah akan menyangka ya, seseorang ini akan memiliki kata-kata yang seperti ini di dalam hatinya terhadap dirimu. Kita cuba lihatkan siapakah dia di sini, ke arah ciri-cirinya. Okey teman-teman, di sini ada King of Coins. Teman-teman, materi cukup penting bagi dia. Orang ini percaya jikalau tidak ada uang, tidak ada kebahagiaan. Demi membahagiakan kamu, demi membahagiakan dia, perlu ada kestabilan keuangannya. Maka saya menangkap seperti ada seperti sisi temu ramah ya, seolah-olah an interview going on ya. Saya menangkap gambaran seperti orang ini pernah banyak bertanya kamu ataupun banyak perbincangan di antara kalian tentang isu keuangan. Nah, menurut dia jikalau tidak ada kestabilan, tidak ada sesuatu yang pasti, saya menangkap dia tidak akan membuat keputusan. Kerana setiap keputusan yang dia ambil itu perlu tepat, perlu dipertanggungjawabkan. Nah, di sini teman-teman, tidak menutup kemungkinan juga ya, beberapa yang lain di sini merupakan seseorang yang sudah cukup stabil. Dia mungkin seorang usahawan yang berjaya, memiliki bisnes perniagaannya sendiri, dan saya menangkap uang itu bukan isu, ya. Tetapi dalam segala yang dia miliki, ada sesuatu yang kurang di dalam hatinya, iaitu menemukan pasangan yang tepat. Energi ketiga yang saya tarik di sini teman-teman, ini mungkin energi pasangan sah kamu sendiri atau kamu berdealing dengan pasangan orang. Kamu cuba ambil ya, energi pertama, kedua, yang ketiga dan sesuaikan. Okey teman-teman, saya menangkap gambaran detik ini, walaupun orang ini mapan atau masih berusaha ke arah keuangan, seperti saya katakan tadi, ada energi kesepian. Menurut dia, jikalau dia berjaya hari ini atas usahanya sendiri. Tidak ada orang yang membantu. Di mana dia berdiri detik ini teman-teman ya, di posisi yang cukup berjaya atau berhasil, ini adalah hasil daripada jerih payahnya sendiri. Dia merasakan dia tidak pernah dibantu dan dia merasakan seolah-olah perlu berjuang bermati-matian seorang diri. Sebenarnya apabila kartu ini hadir bersebelahan dengan King of Coins, saya menangkap orang ini tidak mahu kembali ke posisi ini. Maka kendala kepada hubungan kalian ya, mungkin ada isu berkaitan dengan keuangan, perbincangan yang tidak sukses sehingga membuatkan orang ini take off, pergi daripada koneksi ini. Kerana dia tidak mahu kembali ke posisi di mana perlu berjuang bermati-matian, tidak ada uang. Nah, saya menangkap keuangan itu begitu penting ya, kepada orang ini yang sangat berorientasikan kepada kestabilan keuangan. Kita lihat lagi di sini ya, siapakah dia? Saya juga menangkap sebelum ini teman-teman, orang ini sudah banyak mengalami kerumitan ya dari segi keuangan. Bukan mudah untuk dia menstabilkan kondisi keuangannya. Maka yang kedepannya nanti, dia hanya inginkan sesuatu yang pasti. Dia tidak mahu sesuatu yang tidak pasti, sesuatu yang tidak jelas. Saya menangkap gambaran seseorang yang ingin menjalankan hubungan ini secara terbuka. Jikalau hubungan ini terpaksa disembunyikan, atau untuk menjalankannya juga perlu takut-takut ya. Saya menangkap gambaran dia akan pergi atau telah pergi. Orangnya cukup berkarisma, cukup positive thinking dan orang yang sangat percaya diri. Nah, kombinasi kedua kartu ini, saya menangkap seseorang teman-teman ya, yang sudah terlepas daripada kerumitan soal keuangan. Orang yang mulai berhasil, seseorang yang mulai berjaya. Kita lihat lagi energi ciri-cirinya ya. Ciri-ciri yang lainnya, saya menangkap detik ini ya, banyak orang ini sedang dalam banyak perenungan. Saya tidak tahu teman-teman ya, sedang dalam posisi berfikir. Nah, walaupun dia sudah mengecapi keuangan yang baik, tetapi ada sisi kesepian di dalam hatinya. Saya menangkap orang ini seperti detik ini ya, ketika kamu mendengarkan bacaan ini, kartu di atas ada kartu tidak adil, bersebelahan dengan merindukan, dan di bawahnya ada kartu sun. Saya menangkap gambaran seseorang yang bukan sekadar merindukan kamu, ingin menghidupkan kembali sesuatu. Dengan kombinasi kartu tidak adil dan four of cups ini, saya menangkap gambaran ada sesuatu yang men-trigger kondisi pikirannya. Sesuatu yang membuatkan dia merasakan apa yang terjadi tidak adil untuk kamu, dan ada kondisi di mana ya, dia sedang berada di titik terendah ataupun not very happy dengan kondisi hidupnya detik ini. Nah, orang ini mungkin orang yang cukup mapan atau masih berjuang ke arah keuangan, tetapi mencapai satu tahap di mana ya, dia merasakan mengapa perlu bersusah payah mencari uang ya, kerana dia tidak pernah menemukan kebahagiaan yang dia inginkan. Four of Cups bersebelahan dengan Sun, dia seolah-olah ya, walaupun banyak uang, mengejar uang setiap hari, tetapi dia tidak mendapatkan kebahagiaan yang dicari. Saya menangkap gambaran seseorang yang tidak puas hati dengan kondisi hidupnya detik ini. Kita lihat lagi di sini teman-teman ya. Di sini ada kartu Four of Wands. Wow, ini angka 4 cukup kuat sekali teman-teman ya. Saya menangkap gambaran di mana saya tidak tahu, angka 4 ini cukup signifikan ya. Mungkin ini tarikh lahir kamu, tarikh lahir dia, atau ada tarikh-tarikh penting yang berkaitan dengan angka 4. Atau ini mungkin sekadar kebetulan, tetapi menurut saya teman-teman, tidak ada yang kebetulan di dunia ini ya. Saya menangkap gambaran di mana ada keinginan untuk bertemu dengan kamu. Apabila kartu ini hadir bersebelahan dengan Four of Cups dan The Sun, saya menangkap gambaran ada keinginan yang sudah cukup lama untuk bertemu dengan kamu atau rekonsiliasi dengan kamu. Entah kenapa teman-teman ya, saya juga menangkap sedikit energi seseorang yang ingin merujuk kembali. Merujuk kembali, jikalau ini energi mantan isteri suami ya, mantan gebetan, ada keinginan untuk rekonsiliasi, bertemu dengan kamu dan merujuk kembali. Jikalau ini tidak dilakukan, saya menangkap gambaran ya, maka ini menjelaskan mengapa orang ini dalam perenungan yang cukup dalam, perenungan yang cukup lama, kerana ada situasi di mana ya, dia cukup tidak happy dengan kondisinya detik ini, seperti berhutang satu penjelasan terhadap diri kamu yang masih belum diberikan. Itu jikalau saya membaca dari kanan ke kiri. Nah, saya menangkap gambaran yang seperti itu. Tetapi orangnya orang yang sangat stabil ya, dari segi perasaan, seseorang yang sangat menyayangi ikatan kekeluargaannya. Nah, saya menangkap beberapa di antara dia di sini memiliki unsur-unsur kesetiaan. Maka jikalau dia sudah ya memperlakukan kamu dengan cara yang salah, saya menangkap gambaran dia ingin memperbetulkan situasi ini. Okey, ciri-ciri yang lain teman-teman. Wow, benar ya. Saya barusan tadi menjelaskan seseorang yang ingin merubah situasi kalian dan muncul kartu ini ya, The Wheel of Fortune, yang mengindikasikan seseorang yang ingin kembali mengejar kamu. Dia benar-benar ingin mendapatkan kesempatan kedua, merubah situasi kalian ke kondisi yang lebih positif. Kerana menurut dia teman-teman, walaupun kalian sedang jedah terpisah, ikatan karma, ikatan takdir itu sudah ditentukan. Dia merasakan seolah-olah ya, walaupun kalian berpisah secara fisik, kalian sudah ditakdirkan untuk bersama. Maka ada energi untuk kembali mengejar kamu, ingin mendapatkan kesempatan kedua dan ingin membuktikan kepada kamu dia merupakan cinta sejatimu. Tetapi saya tidak menafikan ya, hubungan kalian ini ya, banyak dilanda masalah. Ya, mungkin ada perbezaan keinginan di antara kamu dan dia yang memisahkan kalian berdua. Saya menangkap gambaran itu sangat kuat ya dari tadi teman-teman. Ada perbezaan dari segi keinginan di hati kamu dan di hati dia. Contohnya kalian berdua saling mencintai, tetapi apa yang kamu inginkan dengan apa yang dia inginkan itu bercanggah. Nah, membuatkan kalian terpisah, tidak berkomunikasi, dan menurut dia situasi ini tidak adil untuk kalian berdua. Dia menyedari dia banyak mengecewakan kamu dan kini ingin kembali ya, membujuk, ingin merujuk, memperbaiki hubungan kalian ke depannya. Nah, ini ciri-cirinya. Saya juga menangkap ada sebahagian daripada dia di sini teman-teman ya. Orangnya cukup beruntung. A very lucky person. Sering dihadapkan dengan keberuntungan. Walaupun dia mungkin mengalami kerugian, tetapi dia akan bangkit balik dengan secepat mungkin. Nah, kamu sesuaikan ya, ini energi siapa. Okey teman-teman, ciri-ciri yang lain, saya menangkap energi seseorang yang sama ada seumuran atau orang ini jauh lebih tua dari kamu. Ada energi kelelahan. Saya menangkap gambaran di mana ya, dia menyedari dia perlu bangkit melawan arus yang ada untuk memperbetulkan kondisi hubungan kalian. Kerana saya menangkap orang ini ya akan berusaha keras kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Kerana detik ini ada situasi di mana ya kalian sedang terpisah, hubungan yang dihentikan dan tidak berkomunikasi. Ini sudah cukup lama ya, dalam lingkungan 10 bulan ke atas ataupun mungkin 6 bulan ke atas begitu ya. Saya menangkap gambaran orang ini ingin bangkit, ingin memperbetulkan situasi hubungan kalian. Dia tidak sanggup lagi ya, tidak berkomunikasi dengan dirimu. Saya menangkap ada seperti keinginan yang cukup kuat untuk bangkit daripada keterpurukan ini. Off late teman-teman, kebelakangan ini ya, energi orang ini sering memikirkan kamu banget. Nah, jikalau dia mungkin hadir ya, di waktu kamu sedang bekerja, kamu sedang tidur, kamu sedang mandi ya, itu bukan kebetulan. Kerana energinya menunjukkannya, kebelakangan ini dia sering sangat memikirkan kamu kerana kalian tidak berkomunikasi. Okey teman-teman, kita lihatkan ya, isi hati terdalamnya dia kepada kamu. Seperti apa isi hati terdalam sebenarnya dia terhadap dirimu? Sesuatu yang tidak pernah dia ungkapkan. Dan hari ini teman-teman, kamu benar-benar ingin tahu ya, seperti apa isi hati terdalamnya dia terhadap kamu. Kita lihatkan saja, baik ini kedengaran positif ataupun negatif. Yang penting teman-teman, kita perlu membongkar isi hati terdalamnya dia kepada kamu. Sesuatu yang tidak pernah kamu duga, namun terjadi. Nah teman-teman, sudah saya sebutkan tadi ya, reaching out. Ada energi ingin rekonsiliasi, ada energi ingin merujuk kembali. Saya menangkap gambaran seseorang yang merasakan jikalau dia melepaskan kamu, dia melepaskan sesuatu yang benar-benar ya, bakalan membahagiakan dirinya. Seperti menyedari ada kesilapan dari pihak dia yang perlu diperbetulkan, reaching out. Jauh di dalam hatinya teman-teman, saya menangkap gambaran seseorang yang sangat merindukannya, bau badan kamu, bau wangian kamu. Walaupun cowok dan cewek ini berdekatan, seolah-olah cewek ini ya sedang cuba menghidu bau badan wanita ini. Saya menangkap gambaran ketika seseorang melakukan itu, ini mengindikasikan secara psikologinya sudah terlalu merindukan kamu. Sehingga bau badan kamu, bau wangian atau parfum yang kamu gunakan tidak pernah dilupakan. Saya menangkap orang ini begitu merindukan kamu dan ingin kembali reaching out ya. Bertemu dengan kamu, berbual dengan kamu, kembali terkoneksi dengan dirimu. Wow teman-teman, beberapa di antara kalian di sini seperti ada energi mirroring ya, twin flame recognition yang berarti ketertarikan di antara satu sama lain kerana ada persamaan, iaitu mirroring one and another. Nah, di kehidupan ini kamu hanya akan ada satu twin flame, tetapi banyak soulmate-nya. Twin flame ini adalah seseorang yang mencerminkan kamu. Menurut dia teman-teman, kamu dan dia seperti mirroring one and another, banyak persamaan. Kamu tahu kebutuhan dia, dia tahu kebutuhan kamu. Dan ini seperti ya, seseorang yang melengkapi satu sama lainnya. Jikalau ada energi twin flame seperti ini, Maka ini menjelaskan ya, mengapa ada energi ingin reaching out, kembali menggapai kamu, menjangkau kamu, mencari kamu di merata tempat dan ingin kembali terhubung dengan dirimu. Nah ini teman-teman, isi hati terdalamnya dia, sesuatu yang tidak pernah kamu duga tetapi nyata datang dari orang ini. Kita lihat lagi ya, let go of the past. Saya menangkap gambaran teman-teman, jikalau orang ini pernah berkhianat, berselingkuh, mengkhianati kamu, orang yang kamu ragu-ragukan, dia ingin memulakan sesuatu yang baru dengan kamu. Kombinasi the Wheel of Fortune. Entah kenapa ya, saya tiba-tiba ingin kaitkan the Wheel of Fortune dengan kartu ini. Dia ingin membuka lembaran baru dengan kamu dengan harapan ketika dia membujuk kamu, kamu tidak akan lagi mengungkitkan hal-hal yang sudah berlalu. Nah ini isu yang cukup hangat di antara kalian, kerana menurut kartu ini, kalian di pihak wanita sering mengungkit hal-hal yang lalu, di mana di pihak pria, baik kamu yang menonton pria atau wanita ya, kamu sesuaikan, tidak suka perkara yang berlalu diungkit-ungkit kembali. Kerana ini tidak akan menceriakan suasana, malahan mengkeruhkan energi hubungan kalian. Saya menangkap gambaran seseorang yang ingin reaching out, kembali membuka lembaran baru dengan harapan tidak diungkit hal-hal yang sudah berlalu. Contohnya begini ya, katakanlah kamu seorang janda atau duda, atau kedua-duanya, atau dia seorang janda atau duda. Jangan diungkit hal pasangan lalu, jangan diungkit kesilapan lalu, kerana yang sudah berlalu tidak akan membantu. Maka look forward, fokuskan kepada here and now, apa yang bisa dilakukan detik ini, apa yang perlu diperbaiki detik ini, dan lepaskan energi yang sudah berlalu. Nah, saya tidak tahu teman-teman ya, kerana di sini ada beberapa energi wanita yang suka mengungkit. Ada kalanya ketika ngomong ya, berbual, pasti akan mengungkit ya. Pasti akan mengungkit hal-hal yang mungkin menyakitkan ya, yang masih belum bisa kamu lepaskan. Ketika having good moment together teman-teman, tetapi kerana ada jarum di dalam hati. Ya, ketika ada momen yang indah seperti ini, having lunch together ya, makan malam bersama, keluar dating bersama, tetapi kerana ada jarum yang di dalam hati, masih lagi ya pricking, seperti jarum yang masih lagi ya menekan di hati kamu ya, membuatkan kamu masih lagi ingin bring up sesuatu yang berkaitan dengan hal-hal yang sudah berlalu. Maka ini benar-benar akan merusakkan suasana romantis di antara kalian. Saya menangkap ketika dia datang membuka lembaran baru, ini harapan terdalam di hatinya dia, agar tidak akan ada ya energi yang seperti ini, di mana hal-hal yang sudah berlalu diungkit-ungkitkan kembali. Saya menangkap orang ini benar-benar ya, ingin mempunyai hidup baru dengan kamu, berkeluarga dengan kamu, tetapi tidak mahu diungkit kesilapan masa lalunya atau hal-hal yang sudah berlalu. Kita lihat lagi teman-teman ya, isi hati terdalamnya dia, sesuatu yang tidak kamu duga tetapi nyata terjadi. Wow, di sini ada fearless love. Teman-teman, saya menangkap gambaran seseorang ini ya, akan mengambil apa resiko sekalipun. Ini sesuatu yang menurut kamu ya, tidak akan terjadi. Kerana menurut kamu mungkin dia orang yang tidak berani bertindak dan sebagainya. Tetapi setelah perenungan yang sudah cukup lama teman-teman, di mana detik ini dia berada dalam kondisi yang tidak membahagiakan, bersebelahan dengan the sun, saya menangkap ada tindakan yang cukup berani yang akan dia lakukan, yang bakalan mengejutkan kamu, iaitu akan mengambil segala resiko yang ada untuk bertindak ke depannya. Seperti seseorang yang akan melawan arus ya, jikalau ada perbezaan, ada rintangan, dia akan melawan rintangan yang ada, mengambil resiko yang ada agar bisa bersama dengan kamu. Wow teman-teman, sudah ada twin flame recognition dan di sini ada twin flame union. Wow, saya menangkap gambaran ya, energi twin flame cukup kuat hari ini teman-teman. Energi mirroring di antara kamu dengan dia, ini cukup kuat banget ya. Wow, ini benar-benar energi twin flame yang hadir ke pembacaan kali ini ya. Saya menangkap dia merasakan ada ketertarikan yang begitu kuat di antara kalian, dan dia benar-benar ingin ada energi penyatuan, union di antara kamu dan dia. Sama ada kalian sudah lama berpisah ya, mungkin ada yang sedang jeda bertahun-tahun lamanya, atau orang ini baru saja kamu abaikan baru-baru ini ataupun dalam lingkungan beberapa bulan yang lalu ya, sehingga membuatkan dia benar-benar sudah tidak tahan lagi dan ingin datang kembali bersatu dengan kamu. Maka ini menjelaskan mengapa dari tadi ya, saya menangkap gambaran ada seseorang yang ingin kembali merujuk kepada kamu. Energi Twin Flame teman-teman cukup kuat di sini. Dan angka 4 tadi ya, cukup kuat di sini. Wow teman-teman, di sini ada love language, act of service. Nah, seseorang yang akhirnya akan walk that talk ya. Seseorang yang bukan sebatas ngomong doang, tetapi akan benar-benar melakukan satu tindakan yang nyata untuk membuktikan dirinya kepada kamu. Nah, dia juga sedar ya, ini sesuatu yang tidak pernah kamu duga, tidak pernah kamu duga dari dirinya, tapi nyata terjadi. Dia menyedari ya, selama ini dia mungkin agak dingin, pasif, tidak memperjuangkan kamu, tetapi ke depannya demi memperbaiki hubungan kalian, demi membujuk kamu, demi merujuk kembali, memperbaiki hubungan ini, dia akan bertindak untuk melawan arus. Under the deck-nya, wow. Teman-teman, ada ketertarikan magnet yang cukup kuat, magnetism di antara kalian berdua. Saya menangkap selagi kalian berjauhan, semakin kalian berjauhan, semakin kuat daya tarik magnet ini ya. Benar-benar energi kamu yang sering menarik dia. Maka ini menjelaskan mengapa ada dua energi twin flames di sini. Saya menangkap ini energi twin flame yang cukup kuat dan kedua-dua energi twin flame ini ada satu tujuannya, iaitu untuk bersatu. Ya, ingin bersatu kembali, berdamai dengan kamu. Dia merasakan semakin kamu jauh, semakin kuat ketertarikan energi kamu terhadap dia. Dan saya menangkap seorang ini ya, sudah tidak tahan lagi untuk melepaskan kerinduan di hatinya. Wow, ini energi magnetism ya, yang cukup kuat di antara kalian. Teman-teman, kita akan bongkar lagi ya, seperti apa isi hati terdalamnya dia, sesuatu yang tidak kamu duga, tidak kamu jangka, ataupun tidak kamu harapkan dari si dia, tetapi nyata terjadi. Kita cuba lihatkan di sini teman-teman ya. Apa yang akan dia lakukan bagi merealisasikan isi hati terdalamnya ini ke kamu. Nah, jikalau benar ini adalah isi hati terdalamnya dia yang cukup serius ya, maka dia perlu merealisasikan melalui tindakan. Kita lihatkan di sini teman-teman. Apa yang akan dia lakukan dalam waktu yang cukup dekat ini bagi merealisasikan isi hati terdalamnya dia ke kamu. Wow teman-teman, enemy. Wow, saya menangkap seperti dia menyedari ya, kamu sudah memberikan dia gambaran seperti not a friendly energy ya, seperti kamu mulai menjauhkan diri dan dia juga menyedari ya, daripada pertemanan, kekuatan energi chemistry yang begitu baik ya, kini seperti ada sesuatu yang no longer friendly. Dia dapat menangkap gambaran energi yang kamu berikan, seolah-olah kamu tidak lagi menganggap dia seakrab yang dulu. Nah, detik ini saya juga menangkap energi keduanya. Dia mulai merasakan ini bukan mudah ya, untuk dia kembali membujuk kamu. Mungkin akan ada kompetisi dengan orang lain, atau kerana kamu simply ya, membina sempadan di antara dia dan kamu. No longer welcome this energy. Kamu benar-benar memberitahu dia secara tidak langsung ya, perasaan yang kamu rasakannya ini ya, perasaan yang bercampur aduk, tidak lagi seperti dulu. Kamu merasakan dia ini dengan kamu tidak lagi seakrab dulu. Dia dapat merasakannya daripada pertemanan yang baik, energi cinta yang begitu mendalam, kini seolah-olah ya, yang terlihat dia ini seperti musuh kamu. Nah, ini jelas terlihat dari kamu ya, kerana ada perasaan yang sedang bercampur aduk dari pihak kamu. Kita lihat lagi ya, apa yang akan dia realisasikan. Wow, teman-teman, di sini ada gambar waterfall ya. Saya menangkap, wow, time for reflection, divine intervention. Excuse me. Teman-teman, di sini ya, saya menangkap gambaran ketika dia menyedari kamu mulai membina batasan, seolah-olah dia ini seorang musuh ya. Saya menangkap gambaran di mana dia mulai berdoa ya, berdoa agar ada campur tangan semesta yang akan membantu membuka pintu ya, energi yang cukup kuat daripada air ini yang akan membantu membuka pintu untuk merapatkan kalian berdua. Saya menangkap dia sedar ya, tidak banyak yang dapat dia lakukan kerana ini seperti luar kawalan dia, di luar kawalannya. Di mana ketika dia merasakan kamu mulai membina sempadan, dia perlu meminta petunjuk, bimbingan daripada yang di atas untuk membuka pintu bagi kalian bersatu. Nah, dengan kemunculan The Wheel of Fortune, this is not impossible teman-teman ya. Saya menangkap akan ada perubahan yang cukup positif ke depannya nanti. Wow teman-teman, heartbreak shattered. Saya menangkap gambaran jikalau kesempatan ini tidak dia dapatkan dari kamu. Wow teman-teman, orang ini akan melawan arus ya, akan tetap mencuba. Tetapi jikalau dia tidak mendapatkan kesempatan ini dari kamu, jikalau kamu benar-benar sudah menganggap dia seperti orang luar, tidak akrab lagi, dia seperti seorang musuh ya, kerana ada perasaan yang bercampur aduk dari kamu, dia benar-benar shattered teman-teman, benar-benar hancur di sini. Kerana apa yang dia inginkan, wow, under the deck-nya. A signature of love teman-teman ya. Di sini seperti ada seseorang yang menandatangani ya, surat perjanjian, surat cinta ke kamu. Kerana apa yang dia butuhkan detik ini adalah perasaan cinta yang serupa yang pernah kamu berikan. Jikalau dia tidak mendapatkan kesempatan ini, saya merasa orang ini benar-benar hancur banget. Ini sesuatu yang benar-benar dia inginkan dari kamu. Okey teman-teman, zodiak yang kuat yang terhadir di sini ya. Hanya ada satu major arkana ya, daripada Sagittarius, didampingi dengan zodiak Taurus. Four of Cups ini adalah, okey, Sagittarius dan Leo mendominasi bacaan kita, didampingi dengan Taurus, Cancer dan juga Aries. Okey teman-teman, saya akan cuba membuka beberapa lagi zodiak di sini ya. Kita cuba lihatkan. Di sini ada Scorpio, Aries. Aries memang sudah hadir ya. Sagittarius. Under the deck-nya, wow, ada zodiak Gemini. Scorpio, Aries, Sagittarius, Gemini, Taurus, Sagittarius, Leo, Cancer dan juga Aries. Begitu ya. Okey teman-teman, saya akan bukakan kartu yang terakhir. Wah, belum apa-apa lagi sudah ada satu yang terbuka teman-teman. Kita akan ambil ini saja ya. Kita akan shuffle kembali. Kita cuba lihatkan seperti apa lagi isi hati terdalamnya dia ke kamu. Sesuatu yang perlu kamu dengarkan, baik ini kedengaran negatif ataupun positif. Sudah ada satu kartu yang terkeluar ya. Tetapi kerana kartu ini keluar terbuka, kita ambil saja. Okey teman-teman, di sini, will this ever change? Saya menangkap seseorang yang benar-benar ingin meraih simpati kamu ya. Jikalau orang ini sedang kamu diamkan, situasi silent treatment, diblokir ya, dia bertanyakan kamu teman-teman, apakah hubungan ini akan berlanjutan seperti ini? Tidak ada perubahan. Di mana di sini dia tidak akan diberikan kesempatan kedua. Saya menangkap daripada kartu ini ya, kerana kartu ini jatuh sendiri sebelum saya sempat men-shuffle ya. Orang yang benar-benar ingin mendapatkan kesempatan kedua dari kamu, tetapi wujud keraguan sama ada dia bisa mendapatkan ini ataupun tidak. This feeling are eating me alive teman-teman. Perasaan yang seperti ini ya, benar-benar memakan hatinya sedikit demi sedikit, sehingga membuatkan dia hancur setiap hari. Drugs and alcohol. Wow teman-teman, beberapa di antara dia di sini menenggelamkan rasa sedih ini ya, ataupun cuba menghilangkan rasa sedih ini dengan meminum minuman alkohol atau mengambil ubat-ubatan. Nah, jikalau ini energi yang tidak ada kaitan, seperti saya katakan tadi, ini mungkin sedikit energi kamu juga ya. Beberapa yang dalam depresi, anxiety ya, tidak dapat tidur malam, terpaksa mungkin memakan pil tidur dan sebagainya. Ini mungkin energi dia, ini mungkin energi kedua-duanya. Jikalau tidak ada kaitan dengan alkohol teman-teman, abaikan sahaja. Tetapi saya menangkap ada seseorang ya, yang cenderung suka minum bir teman-teman, dengan cara berlebihan, sehingga mungkin mabuk-mabuk ya, untuk menenggelamkan perasaan ini. Would you leave me like sorry, would you leave me like the others? Nah, ini trauma yang saya cuba sebutkan tadi ya, cuba jelaskan tadi. Ketika berlaku situasi hubungan kamu dan dia yang seperti ini, maka ini akan men-trigger kembali suasana yang cukup tidak comfortable ya, tidak menyamankan, di mana dia akan sering diingatkan kembali dengan trauma-trauma masa lalunya. Inner child yang terluka, kegagalan hubungan ya di waktu lepas. Nah, ini seperti membuatkan dia cukup insecurity, takut apakah kamu akan meninggalkan dirinya seperti mana dia ditinggalkan mungkin oleh orang tuanya, kekasih lalunya, pasangan lalunya. Dia takut energi ini berulang. The heat between us is intense. Nah, ini energi twin flames, teman-teman ya. Sekali lagi mengindikasikan energi twin flames yang terbakar di antara kalian berdua. The heat between us is intense. Ada tenaga, teman-teman. Ada energi yang terkoneksi. Ada haba. Ada kehangatan cinta yang masih terbakar di antara kalian berdua. Teman-teman, saya mohon maaf hari ini ya, jikalau saya agak sukar bernafas ya, ataupun penjelasan saya agak terbata-bata. Kerana let me tell you guys, cuacanya sangat humid hari ini ya. Begitu panas sekali, teman-teman ya. Dan saya benar-benar cuba bertahan untuk menjelaskan bacaan ini. If I could go back in time, I would handle us differently. Nah, jelas terlihat ya, beberapa di antara dia ini merupakan orang masa lalu kamu. Jikalau dia dapat diberikan kesempatan untuk kembali di masa lalu, dia pasti akan mengendalikan hubungan ini dengan jauh lebih baik. Tidak akan melukakan kamu, tidak akan membatalkan rencana-rencana kalian, dan tidak akan mengecewakan hati kamu. Nah, teman-teman, jelas terlihat ya, isi hati terdalamnya dia kepada kamu melalui bacaan hari ini. Under the deck-nya, I can't stop thinking about you. Ini sangat sinkron dengan kartu yang hadir dari pihak dia. I love you every day, teman-teman. Maka I can't stop thinking about you. Seseorang yang mencintai kamu setiap hari sudah pasti tidak bisa berhenti memikirkan kamu setiap hari, setiap saat. Teman-teman, tidak pernah kamu duga, tetapi ini hadir dari dirinya. Ini nyata terjadi. Okey, teman-teman, kita akan buka beberapa huruf ya untuk menutupi readingan hari ini. Kita cuba lihatkan di sini ya. Hari ini kita ambil dengan cara yang berbeda ya. Dan saya singkirkan yang ini. Baik, teman-teman, huruf yang hadir ada huruf E, O, T, D, A, P, H, U, N, I, J, C, Y, L dan ada huruf K di sini. Baiklah, teman-teman, bagi mengakhiri bacaan kita hari ini, ingin saya sampaikan bahawa indahnya cinta adalah ketika kamu bisa jatuh cinta dengan orang yang paling tidak disangka di waktu yang paling tidak terduga. Senantiasa menebar kebaikan. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di tayangan video yang selanjutnya. Bye, take good care.